Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm. Mecnun dayımla işe başlamadan önce arabada oturuyorduk. Kendisi de burada zaten. Dedik bir kendimize göre bir şeyler çalalım. Dedik bakalım yayınımızdaki arkadaşlarımız da abilerimiz de dinlesinler diye. Ama istek parça şimdi çok olduğu için abi hepsini çalamıyoruz. Kusura bakmayın. Elimizden gelen bu kadar. Son bir defa Mecnun abi bir uzun hava isteğimiz var. Onu da bir yapalım inşallah dayıcım da bir. Arkadaşlar herkese selam olsun. Kapatıyorum.